Helo fy enw i Afshan Morgan, rwy'n ymarferydd lles seicolegol wedi fy lleoli yng Nghasnewydd. Rwy'n gwasanaethu Casnewydd gyfan, rwy'n gyfalu am bob meddygfa. Yn fy rôl rydw i'n darparu therapi ac asesiadau seicolegol i leiafrifoedd ethnig yng Nghasnewydd. Rwy'n darparu gweithdai. Rwy'n darparu mynediad, sut ydych chi'n dweud, ar-lein. Pethau ar-lein sy'n cael eu darparu, pethau fel cyrsiau bywyd actif, pethau gall pobl wneud ar-lein. Rwy'n redeg cyrsiau wyneb yn wyneb, yn y gymuned yn yr iaith sy'n ofynnol. Awgrymodd NCN yn Nwyrain Casnewydd. Darparu gwasanaeth ymarferwyr lles seicolegol allgymorth. Fel modd i wella mynediad i wasanaethau iechyd, meddwl i'r gymuned lleiafrif ethnig lleol yn arbennig mynediad y dros Asiaidd. Dyna sut daeth i fod oherwydd yn y firoedd yn isel iawn. Ymysg y gymuned lleiafrifoedd ethnig, yn enwedig mynediad y dros de Asiaidd, i ymweld â'r meddyg ar gyfer cefnogaeth iechyd meddwl neu unrhyw fath o gymorth ar gyfer iechyd meddwl. Wrth geithio goresgyn rwystau, rhaid i ni ddeall pam nad ydyn nhw'n ymweld â'r meddyg, enghraifft ofn stigma. Bod rhywun yn y gymuned yn ei gweld yn mynd at y meddyg oherwydd iechyd meddwl, gweld iechyd meddwl fel mater ysbrydol, nid mater iechyd, neu deimlo nad yw pobl proffesiynol yn ei deall, iaith a'i diwydiant. Un o'r rwystrau mwyaf, a'r hyn sy'n dieddol o fod yn rwystr yw cyfieithu o Saesneg i'w mamiaith. Enghraifft, mae ambell iaith lle mae iechyd meddwl yn cael ei drosi i fod yn wallgof. Felly dyma rai o'r pethau sy'n rwystro pobl rhag ystyried derbyn cymorth ar gyfer iechyd meddwl. Beth rydw i wedi dod ddeall yw ei bod yn anodd iawn i gael mynediad i'r gymuned yma. Mae deall trafodaethau o gwmpas iechyd meddwl yn bwysig. Ennill eu hymwybyddiaeth fel ei bod nhw'n siarad gyda fi heb sôn am siarad am iechyd meddwl. Mewn gwirionedd, dim ond crafu'r arwyneb ydw i. Allwn ni ddim dweud ei fod yn llwyddiant, mae wedi bod yn llwyddiannus, yn her mae fy mod i wedi gallu ymgysylltu ac mae pobl yn ymateb, ond y realiti ydy mae angen llawer mwy o amser. Mae'n anodd iawn cael mynediad i'r gymuned. Ac mae ymddiriadaeth yn chwarae rhan fawr, felly beth sydd angen yw amser. A realiti ydy, dim ond un person ydw i mewn dinas fawr. Dyw Casnewydd ddim yn lle bach, rydw i'n ceisio ymgysylltu gyda chyfieithwyr ar y pryd ac mae'n gallu bod yn anodd, felly mae ariannu yn bwysig. Oherwydd hebddo, allan ni ddim sefydlu swydd barhaol sydd bendant ei angen a'r gallu i enghangu. Mae'n arwydd clir bod yna alw cronedig am wasanaeth o'r fath. Y mwyaf dwi'n ymgysylltu gyda'r cymunedau hyn, y mwyaf dwi'n ymwybodol bod yr angen yno.